Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 23 tarík, 5 mac, 2025. Aijja cúkkurbar, añár torfóttu onorá beggúnoré juma mubarek. Hás gorí Allaye añáre edde onorá fottí ekzonoré sóiyi gorí jumagan foráibolla toufik nosib gorouk. Amin. Aijja aiyá házir óilam onorá muúntun kessú Ruáingar information loiyóre ar kessú Arkanor hóbor loiyóre. Hás gorí aijja onorá muúntun age hoiyúm de Arkanor mazé 17wán town asé de, 17wán town beggín, kintu 14wán town foijjonto Moge kobza gorí félaiye buli hoór. Tóile endilla tará hoói baade yó tará zaga bo zaga fiça hádde kiyólla, yíanor babote eggúa hóborottú kessú hotá hoói aiccé. Onorár muúntun e hóborganó fúnaiyum, forottín sáf sáf gorí eggúa murubbir hotá loiyóre buzái diyum. Age onorá e hóborgan ekkána gorí fúni feló, etará Moge de kobza gorí félaiye buli hoór Arkan, 14wán town. Iínor mazé ki solodde yían ekkána gorí onorá soó age. ရခိုင်တိုက်ပွဲနောက်ဆက်တွဲအဖြစ် စစ်ကောင်စီရဲ့လေကြောင်းတိုက်ခိုက်မှုအပြင် တခြားလုံခြုံရေးအာမခံချက်မရှိတာကြောင့် ရခိုင်ကဟိုတယ်နဲ့ခရီးသွားလုပ်ငန်းတွေ ပြန်လည်စတင်နိုင်ဖို့ မသေချာသေးဘူးလို့ ရခိုင်ဒေသခံဟိုတယ်နဲ့ခရီးသွားလုပ်ငန်းလုပ်ကိုင်သူတွေကပြောပါတယ်။ လမ်းခရီးပိတ်ဆို့ခံထားရတာ၊ ကုန်စည်စီးဆင်းမှုနှောင့်နှေးတာ၊ တစ်ဖက်မှာလည်း စစ်ကောင်စီရဲ့လေကြောင်းအန္တရာယ်၊ မြေပြင်မှာမိုင်းနဲ့စစ်ကျန်လက်နက်အန္တရာယ် စတဲ့လုံခြုံရေးအခြေအနေတွေက ဟိုတယ်နဲ့ခရီးသွားလုပ်ငန်းပြန်လည်စတင်နိုင်ဖို့ ခြိမ်းခြောက်မှုတွေရှိနေတာလည်းဖြစ်ပါတယ်။ လုံခြုံရေးအာမခံချက်မရှိတာကြောင့် ဒီလုပ်ငန်းတွေပြန်လည်စတင်ဖို့ စိန်ခေါ်မှုအများကြီးရှိတာဖြစ်တယ်လို့ မြောက်ဦးမြို့ကဟိုတယ်ပိုင်ရှင်တစ်ယောက်ကပြောပါတယ်။ ရခိုင်ဒေသရဲ့အခြေခံစီးပွားရေးဟာ စိုက်ပျိုးရေး၊ မွေးမြူရေး၊ ကုန်သွယ်ရေးတို့အပြင် ပင်လယ်ကမ်းခြေနဲ့ ရှေးဟောင်းသမိုင်းအမွေအနှစ်တွေပိုင်ဆိုင်ထားတာကြောင့် ဟိုတယ်နဲ့ခရီးသွားလုပ်ငန်းတွေဟာလည်း ဒေသစီးပွားရေးကို တစ်ဖက်တစ်လမ်းကအထောက်အကူပြုနေတာပါ။ အာရက္ခတပ်တော်ထိန်းချုပ်ထားတဲ့ဒေသတွေမှာလည်း လုံခြုံရေးအကြောင်းပြချက်ကြောင့် ဒီကနေ့အချိန်ထိ ဟိုတယ်၊ တည်းခိုခန်းတွေအပါအဝင် ခရီးသွားလုပ်ငန်းအားလုံးရပ်နားထားရပါတယ်။ ရခိုင်ပြည်မှာ ဟိုတယ်နဲ့တည်းခိုရိပ်သာအလုံးရေပေါင်း 200 လောက်ရှိပြီးတော့ အဲ့ဒီအထဲ သံတွဲငပလီမြို့မှာ အဆင့်မြင့်ဟိုတယ်တွေရှိကာ ကျောက်ဖြူ၊ မြောက်ဦး၊ စစ်တွေမြို့တွေမှာလည်းရှိပါတယ်။ ခရီးသွားလုပ်ငန်းကိုမှီခိုနေကြတဲ့သံတွဲဒေသခံတွေဟာ ငပလီကမ်းခြေကဟိုတယ်လုပ်ငန်းတွေမလည်ပတ်နိုင်သေးတာကြောင့် စားဝတ်နေရေးအခက်အခဲများစွာနဲ့ရင်ဆိုင်နေကြရပါတယ်။ သံတွဲမြို့နယ်ကဒေသခံအများစုဟာ ဟိုတယ်လုပ်ငန်းနဲ့ဆက်စပ်တဲ့စားသောက်ဆိုင်အပြင် ခရီးသွားဧည့်သည်တွေကိုမှီခိုတဲ့ဈေးသည်၊ စက်လှေသမားနဲ့ရိုးရာလက်မှုအရောင်းဆိုင်၊ အမှတ်တရပစ္စည်းအရောင်းဆိုင် စတဲ့တပိုင်တနိုင်လုပ်ငန်းတွေဟာလည်း အားလုံးရပ်တန့်လိုက်ရတာလို့ဒေသခံတွေကပြောပါတယ်။ သံတွဲဒေသကို အာရက္ခတပ်တော် AA က 2024 ခုနှစ် စက်တင်ဘာလမှာ အပြီးသတ်သိမ်းပိုက်နိုင်ခဲ့ပေမဲ့လည်း လုံခြုံရေးအကြောင်းပြချက်ကြောင့် ငပလီကမ်းခြေတစ်လျှောက်ကဒေသခံတွေမှာ ဒီကနေ့အချိန်ထိ နေရပ်မပြန်နိုင်သေးကြပါဘူး။ ရခိုင်ပြည်နယ် ဟိုတယ်နဲ့ခရီးသွားလာရေးညွှန်ကြားမှုဦးစီးဌာနရဲ့စာရင်းတွေအရ 2020 ခုနှစ်ရဲ့သင်္ကြန်ပွဲတော်ကာလအတွင်း ပြည်တွင်းပြည်ပခရီးသွားဧည့်သည်ဟာ ပျမ်းမျှ 30,000 ကျော်အထိရောက်ရှိခဲ့တယ်လို့သိရပါတယ်။ ရခိုင်မြောက်ပိုင်းနဲ့မြောက်ဦးဒေသမှာလည်း တိုက်ပွဲစတင်ခဲ့တဲ့ 2019 ခုနှစ်ကစတင်ကာ ကိုဗစ်ဖြစ်ပွားခဲ့တဲ့ 2022 ခုနှစ်အထိ ပြည်တွင်းပြည်ပခရီးသွားလုပ်ငန်းတွေဟာယိုနေခဲ့ပါတယ်။ အဲဒီနောက် စစ်ကောင်စီနဲ့အာရက္ခတပ်တော်တို့ရဲ့ပြင်းထန်လှတဲ့မြို့သိမ်းတိုက်ပွဲဟာ 2023 ခုနှစ် နိုဝင်ဘာလမှာစတင်ကာ ဒီကနေ့အချိန်ထိ လုံးဝရပ်တန့်တာမရှိသေးပါဘူး။ လက်ရှိကာလမှာ မြောက်ဦးဒေသက အေးလမ်းညွှန်လုပ်ငန်းလုပ်ကိုင်ခဲ့သူတချို့မှာလည်း နိုင်ငံခြားထွက်ခွာသူနဲ့ တခြားလုပ်ငန်းတွေပြောင်းလဲလုပ်ကိုင်နေကြတယ်လို့သိရပါတယ်။ ရခိုင်ဒေသကခရီးသွားလုပ်ငန်းဟာ ဘယ်အချိန်မှာပြန်လည်ဦးမော့လာမယ်ဆိုတာကိုမသိရှိနိုင်ပေမဲ့လည်း အဲ့ဒီလုပ်ငန်းပြန်လည်လုပ်ကိုင်နိုင်ဖို့ ဒေသခံတွေကမျှော်လင့်နေကြပါတယ်ရှင်။ Ji, ji, mor báiyain, onorá hóbor yián fúni faijjó. Ehón onorá zetará Bormá zuban, Mog zuban nobuzó de hétarattún sáf gorí buzí lowa foribó hámaka e hóbor iín. Tóile onorár muúntun aziya aññí buzá doónottún aró añárár murubbi sáb Abu Majed sábe bicí cúndor gorí hotáganoré buzá diyé lamba gorí. Acá goríyum de onorá fottí zone fúañti tákiyóre e hóbor yiánor mazé e Mog bagir baabute ki hoiyé de, Arkanor hálotor baabute ki hoiyé de yián fúni zaiba. Ar forotti zaiyóre aññí onoráre hoiyúm de, Bangladecór Prime Minister zennúa ehón noiya asé, Daktor Muhammod Yunus sáb, Daktor Muhammod Yunus sábe añára Ruáingaré kessú nosiyót goráiye, zendilla Arkanor zennúa Mog terrorist, Mog bagi asé, ibá loiyóre ót-bót lenzen kissú nogoríbolla, edór mazé taré céc héen goiyé hoódde. Yián fore zaiyóre onoráre hoóir, age onorá añárar Abu Majed sábe e hóbor yiánor mutallek ki hoiyé de yián ekkána gorí onorá fúni felo. Bismillahir Rahmanir Rahim. The Arakan Kaladai Media News Group or member all, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí muhtarom bái ain bála asó buliyóre. Yián tukan DMG News ko de Borma zuban óli ibá óilde Mogor media, Mog bagi ókkolor media. Ibár maze ki hoór añára ekkána gorí fúni sai, añí baiththá gorí onoráre buzái di, zará bazi no buzó. Ende de Mog bagi ókkole dawa goré de hoóde Arkanor maze hoóde añára 17 wan cóorottú hoóde 14 wan cóor kobza gorí félaiyí, baki tinnán asé, Aikya Blue Dainoro Ankorib de asé kobza gorí félaiyum, yar bade Mogor dec banaiyum, baár muluk loi tijarot ókkol guliyum, baár mulukottú manúic ókkol de asé beraite aibó, añárar eçé de asé bic ókkol asé, bic gorí Arbi maze siyaha hoó. Honduk wagaira, honduk Arbi maze, Burmese óile hotel, English maze óile boarding. Toi endilla Bormar maze beca beci asé, Ngapili hoóde hás gorí Sanar maze, doriyar hañsa loiyóre endilla bic ókkol beca beci asé, baáttu de asé, manúic ókkol zaiyóre eçé de asé, meheman ókkol zai tarattú dollar, euro ókkol de asé, beca beci gole baár mulukor hamani. Te baáttu manúic gele de asé, eçé manúic ókkolore ikke ikke loi za fore de asé, decor zin taxi wala ókkol, gari wala ókkol asé, itará yó de asé, itarattú foicá fa, sare mikká to asé hamani ókkol gole buzón né, endilla hás gorí de asé Sada, Ngapili hoóde zaga yián doriyar hañsa loiyóre. Te ehón ín bekkún de asé thiki thiki military hókumot asé hawai hamla ókkol gorédde, héndilla zaga ókkol zai zaiyóre, military hókumot asé hawai hamla ókkol gorér. Hawai hamla gorédde yiánor zoriya de asé, ziín decór bútore hoilam iná, ín bekkún tiyai giyói. Gari gura ókkol tiyai giyói, manúic ókkol ikká zaite dhorar. Ín bic wagaira maze de asé gari wala ókkol manúic loi zaite dhorar. Solafira bon ói giyói. Kiyólla thaime thaime military hókumot asé hawai hamla ókkol gore. Moge kobza goillé yó, ítara de asé aijjó, ziyán ítara kiyal gorer, sópnot deker Moge. Yían de asé aijjó, fura gorí no fare yó, ítara sópon yían fura no óibo mumkin. Hóbor mozin hoidde buzón né. Tóile ehón Arkanor hálot bana sirif eçé Sanar maze no. Oinno oinno de asé, ziín Mog bagi ókkole kobza goijjé hoór, héçe de asé, military hókumote de asé, endilla thiki thiki óre. Buijjó né, Mog bagir adda ókkol sai, zeçé bic wagaira asé, baáttu manúic ókkol zai zai, fonduk wagaira, hotel wagaira maze táke, héçe héçe zaiyóre military hókumote asé, hawai hamla ókkol gore, bombari gore. Hotá buzón né? Híinor zoriya decóitta maincé hoódde ehón añárattú de asé, solafira muckil ói giyói, añára de asé, hamai ruzi bon ói giyói, añára soli firi no farir, añára ziyán kiyal goijjílam, decór bútore asé, decóre torokki goríbo, Mog bagi, iín de asé, añára dekídde ehón de asé, añára lori sori no farir, iín mumkin de asé, iín de asé, lorai iín tiyaibar hono Allah Allah de nai, endilla endilla hotá ókkol hoódde, enti buijjó né, óde óde Mogor midiyattu hoódde. Kobza goillé yó Moge ziyán de asé, sópnot deker, añí dekídde yían, honodin ói no faibo. Arekkán hotá onora bekkúne fúinno, añára bekkúne fúinni. Bangladecór enti de asé, Mog bagiye Maungdaw kobza gorí felaiyé, Budidong kobza goijjé, enti Rasidong kobza goijjé, tóile Mog bagiye saádde Bangladecór lói tijarot gulíbolla, decór torokki gulíbolla, baár mulukor support faibolla, Mogor dec buli hoiyóre de asé, access baraibólla, baár muluk loi hás gorí Bangladec loiyóre de asé, endilla, left goríyore, Ecor Chowdhury goríbolla, zibá uggúa Bangladec loiyóre, hát baraiyé. Bangladecor uggúa hókumotore mocuwara doiya, íbar nam ki nam? Namman fora giyé añáttu, baral, íbaye ekkán hotá hoilde hoóde añáráttu címantor zaga ziyán asé, yíanoré hoóde hefazote rakíbolla buli, Bormar ekoltú militari hókumot táile tóggoi, Mog bagi táile tóggoi, añáráttu decór cánti lagibó, ítarallá añáráttu hát mila foribó, ítarallá hás gorá foribó, endilla ekkán hoilde asé, yárbaade cór-sodori gorá foribó, en hoiyóre, bana hoiyé de no, cór-sodori nogoillé, am fam nogoillé, sur gorí de asé, hénti border kúli diyé, Mog bagire de asé, sása mana ókkol der, ítarallá tatal tukkal gorér, ziín Mog bagiye de asé, Bangladecór zaildar bur ókkol dóijjil, iín de asé, wafes de féler, iín hodún taalukat dehá dua, hotá buzón né? Tui deháile yó, militari hókumote ín bekkún sairi. Militari hókumote Min Aung Hlaing yar age awaz dil de asé, hotá yíanor maze Bangladece hoil diba, añáráttu Mog bagile taalukat gorá foribó, baade, Antonio Guterres de asé, Bangladecor maze visit goijjil diya, Antonio Guterres hotá yían hoil, añáráttu Mog bagile hotá hoó foribó. En hoil de hotá yíanor maze militari Min Aung Hlaing ottu awaz dil. Naypyidottu abar zil de, tuáñra Mog bagir loiyóre honó dinó lettí gorí no faribá. Militari hókumot aijjó mori no zaigói, añí ziyata así, hone, Min Aung Hlaing e hoóil de. Hotá buzón né, hotá de hé mozin. Ehón dekí de, bana sirif Tanduri elakar no, Sadar elakar no, Ngapuli elakar no, zaga bo zaga Mog bagi zeçé zeçé asé, ar Mog bagi zeçé asé, cócur dóri ókkol goittó sar, bar mullor loiyóre taalukat ókkol goittó sar, nela huti wagaira zin asé, ín sai saiyóre Mog bagire matár uore militari hókumot asé, bumbari ókkol gorédde dehór. Bana sirif ikká no, Mount Abu de Rongda Sirang mozut dekí onora, yar age Mount Abu maze Mog bagire addat zaiyóre maijjé goi de. Buijjó né, thiki thiki zaiyóre maijjé goi de. Tóile ehóno to ode Mog bagir midiyattu hoódde. Ítara ziyán sar, decóre cánti goríbolla, Moge de asé, Mogor dec banaibólla, bar mullor loiyóre taalukat gorí de asé, decóre torokki goríbolla. Yían honó dinó ói no óibo, kiyólla larái aijjó no tíya gorá hoódde. Larái tíya ibar honókkan Allah Allah nai de hoódde. Kiyólla militari hókumote thaime thaime aiyóre bumbari goré. Hér cántir honókkan Allah Allah nai. Hotá buzón né? Tóile mor báiyain, hálot buzá zadde eriya. Mog bagi zetór maze Arkanor zominor maze tíyai no farer. Enti Bangladecór militari, armir modot loi, armire abbar Amerikaye théla di, onti Indiyaye théla di, Bangladecór armire théla di zasé Mog bagire, iya óiye de yíattun aró strong banai dibolla, Arkanore Mogor dec banai dibolla ziyán kiyal gorér, í militari hókumotor de Cinaiye de asé, ende hát budi sai no táke. Hotá buzón né? Ín militari hókumote bumbari gorédde, ín bekkún Cinar théla loi gorédde. Ín bekkún Cinar théla loi gorédde. Mar tui, pablik mori zagói mone hoilé. Buijjó né? Zendilla Rohingyare maijjé, endilla maribó diya. Tumi ki buijjó né? Tóile eçé cánti óibar honó Allah Allah nai. Arkanor zomin hoóde yían cánti óibar honó Allah Allah nai. Arkanor zominor Rohingya de giyé goi borbad. Tar bade añára kucíc gorí, kucíc gorár maze táikkum, añára Allar rahámottú háli no óiyum, bazi ókkol. Allaye sailé añárar hók, añárar Rohingyar hók Allaye dilait fare, Allaye sailé cánti dit fare. Lekin ehón zibá hálot ói aiyér, bos cóitan zennú asé, zetór maze Bangladecór maze adda loi giyé goi, Indiyar Hindu ókkole bol fai giyé goi, ar Bangladecór zalem militari íne bol fai giyé goi, ziín Indiyar fokke, Indiyar kaboli ga, Indiyar gana ga, Indiyar de asé, icárar maze nase, Bangladecór militari íno de asé bol fai giyé goi. Lekin ítara uán no dekér. E bos cóitan ibá ze zagar maze goille, zaga hínore de asé tobá de borbad gorí di baade cúri de yían. Ítara no dekér. Buzón né, age ze híyan lot faibo. Buzón né, hín Allar torfóttu endilla gozob ai foribó Bangladecór uore. Añára ziyán Rohingya ókkole no sai, yían ói zaibo hon la dañttu kiyólla. Bangladecóre ziíne de asé usong gorér, hás gorí militari, ín de asé sóiyi no, añí dekí de ín sóiyi no. Ín zalem ókkolor fúañti. Ín hókkor fúañti nai. Buzón né, ítara ziín gorí zar, ín ódde Yahudi Nasara ziín kuffar ókkol asé yá, Buddhist ókkol asé, Dhaka India asé, ítarar bol bola ói zaibo goi de. Ere buzón né, Musolman kessú no táibo, Bangladecór de asé tukura tukura gorí felaibo, zendilla Arkanor maze gorí feler, héndilla de asé zulum Bangladecór uore óibo. Te Allaye no gorouk mor báiyain, hotá ekkán lamba óileyo, onora añí hoiyí de hotá gán onora gom gorí leila gorí saiyó, hálot zibá ói aiyér muúntu. Yáto Arkanor zominore de asé larar moidan banaibó ni, giya dóilla, Yukreinor dóilla, Filistinor dóilla. Ar noile óde Amerika zen giyattú dáiye, Afganistanottú dáiye, zendilla Yukreinottu át tuli felaiyé. Endilla de asé, no fare fán laile Cinar mara, andadud mara dóribo, no fariyóre de asé dáiboi. Baade mori zaibo de, tobá borbad óibo de, honno hoibar né, óde Bangladec. Kiyólla Amerikar fúañti sáñt diyé de. Bangladecór army hoddé, ziín Hindu mara asé ín. Buzón né, ín de asé, óde Bangladec tobá óibo de, mumkin alamot endilla dehá zar. Allaye no gorouk, Allaye háir gorouk, Rohingya ókkol, Allar de Allar nobi hoiyé de torikar uore aiyóre bazi ókkol, añára ham gorí zai, añárattú nizor jan basaibólla, nizottú zulumottu basibólla, hom se hom nize basibólla óile añárattú hátor maze lari cúra laibo de yían. Bekkúne kiyal goijjó, bekkún hók uore aiyó bazi ókkol. Wa jazakumullah khair. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ji, ji, mor báiyain, mor murubbi ókkol, acá gorí de onora e hóbor yiánor babote yó kessú buzí faijjó. Zennán Arkan tará Mog bagi ókkole kobza goijjé buli hoór, híyan hoddúr kobza goijjé de ar tará gorí faribó de ki, híyan onora Abu Muazzez sábe buzá diyé, añí ar hotá híyanor babote hotá hoitó no sair. Ehón añí hoiyúm de onoráre, yíanottún 3-4 dinot de Amerikattú zennín Bangladecór mazé fous aiccé buli hoór, Iíne añárar Ruáingalla ki goríbou hoiyóre kessú hotá uiththé dé, yiánor babote kessú hotá hoiyóre onoráre bídiyo fúrai diyum. Aññí onoráre buzái diyum dé, yá Dhakthor Muhámmod Yunus sáfe añárar Ruáinga ókkolór kemor mazé hóbor diyé dé oddúr. Añáráttu Ruáingalla kessú ham gorá forér Arkanor mazé, tuáñra ehónor thaimor mazé Mog bagi loiyóre zeéne Arkan Armi dhaki diyé tará, Arkan Armi loiyóre honó lenzen, honó acá zaba, honó sipuari tuáñra kessú nogoríba, beggín bon gorí félogói. Hom thaimor bútore Ruáingare wabes goríbolla, ze honó surot Ruáingare, Ruáingar zagar Ruáingare gosá dibolla, tará uggúa surot gorér, héen hoiyóre kessú Bangladecór hókumotor torfóttun hotá hoói aiccé. Yiánoré añára hoddúr foijjonto biccác gorí fari héen hoilé, yá añára híanor mazé aiyí. Mor Ruáinga zati ókkol, añáráttu hotá híanoré kessú biccác gorá noforibóu, kessú añárár murubbi ókkolé biccác gorédde héndilla dahá zar. Ó mor Ruáinga zati ókkol, acók en tuáñra duniyar uzu saá deikkó, acók en tuáñráre duniyai insáf gorí dibou héen hoór, acók en tuáñra Amerikar fóuse dec loi dibou héen hoór. Ó bazi ókkol, acók en tuáñráttu ze Allaye banaiyé hé Allar uore iman noaiyé, aijjó tuáñráttu ózode duniyar uore duniyaiye insáf gorí dibou hoiyóre ken tuáñráttu aijjó biccác duniyar uore bazi ól. Honó Bangladece yó añáráre dec loi nodibóu, honó duniyaiye bisaró gorí nodibóu, honó UN or fóuse yó añáráre ham nogoríbou, honó Amerikar fóuse yó añáráre dec loi nodibóu. Tóile añárar dec luwa forer héen hoilé añáráttu dhai bañdá foribóu, añáráttu loçí dóra foribóu, añáráttu hátiyar dóra foribóu. Zendilla añárar Arkan Rohingya Salvation Army dóijja asé Arkanor bútore, aññí nohoiyúm dé, ar muúmikká thaimor mazé yó báiyain, tuáñra tarálloi milogói, tuáñra ARSA óizogói hotá yían nohoóir. Fura Ruáinga mani ARSA, Ruáingar mani óilde ARSA. Tóile añára fottí ezzonottú hátiyar loi, fottí ezzonottú Arkanot góli, fottí ezzonottú larái gorá foredde héddur. Zar hókolla te goró. Aññí tuáñlla nogoijjóm, tuñí añálla nogoijjó. Tuñí añár bíça loi nodiyó, tuñí añár zobin loi nodiyó. Añár zobin aññí mari loiyúm, tuáñr zobin tuñí mari lo. Tuáñr rait tuñí mari lo, añár rait aññí mari loi. Endilla óile fottí ezzonottú larái gorá foredde eri. ARSA 10,000, 5,000 fuain híin tattú larái gorí tarár hókolla taráttu gorá foré. Fura Ruáinga zendilla 70 lak Ruáinga asé, fottí ezzonor hók Arkanor mazé asé, fottí ezzonottú larái gorí dec luwa foribóu. Duniyai yiánor mazé honókiyé dec loi nodibóu, añáráre duniyai saádde bacá rakíbolla. Acá gorór modde onorá fottí ezzon Ruáingaye añár hotáre buzí faijjó. Añár hóboror aziya eddúr mazé fúrai diyúm, hás gorí mor murubbi ókkol, mor bái boináin. Onorá zetará mor bídiyo hámic kom soó ar fúno, onoráre dilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.